Ó Chéad Eile, ó Chéad Eile, ó Chéad Eile, An Chéad an Táire, Tá bránne bhuaile teacht ar sáide, ó ghlúin Eile mar gharda, Gaeltacht is í feint na Spáinní, is good as should drwy gheall, An Chéad an Táire. Sásta leis sin. Dhearch mama seanga a gúnig gur amid a casas le amid an láirt. Gan dáta be bhí siad a canna ó rugaíil. Sé go mór ó bheith pósing gcónaí. Pós Ellen seo. Camerán géad lá, go bhfuil siad san ceanúil agus a gráil, go bhfuil siad san mar eisiom láir mar hampla go Gaeltacht Ráth Charn, mar is eisiom láir ar a Charn ite héin. Na teacht Ráth Chairn inis, mu a fágáil Ráth Chairn inis, is Gaeltacht tá bheith. Mar chud go chomisisiún talú na héireann, bharrta an rialtas, clointe a bhuga ó Thiara Conamara agus iad a aistú i nníoirteáil go Ráth Chairn. Seo dí plíd mí chaán i Chrainn ar mamó áling ach tháinig si i teo ó Conamara ó mamín in 1935 agus dáisiú níos teachte. Agus bhí muoinú tastal wahab agus thug Údarás na Gaeltachta muoinú chob agus chábhrí sin tá muid tharbh láide, tá muid beg fós ach daire ling, daire lob agus tá muid ateo inis inneamh buchas le dia. Ó days. Is aontaich an áise áras pob Ráth Chairn gohainte na Gaeltachta atá muoine ag Údarás na Gaeltachta. Tá corchaman Lonnaí díadach i lár Ráth Chairn agus tá sé tharbh tábhachtach go bhfuil an corchaman ein agus marach chun foirganibh seo agus marach Údarás na Gaeltachta is cinnte nachmach muid choláidead céanna mar phobal. Tá sé tharbh tábhachtach duna héin agus mára go leor cleachta an, bíonn muid duna rialainní, bíonn muid duna tafad go leor teachtachaní. A chuirde! Ceapí muid tasú language go má. Éithans máda teo i Chéad Ghlúin Eile agus éithan ceadmhaid ar siúd a Ráth Chairn a nocht. Ba ag sé garchaí cháin ar siúd nocht agus sam súl go mór leis an niche. Agus ceadmhaid a goscailt na héicse. A Chéad Ghlúin Eile! Bhí gíling á mór scrámhar. An Chéad Ghlúin Eile. Go bhfuil? Yeah. So tá ag sé garchaí cháin ar siúl an deirfiúracha seo. Tá nead measangad tá muid chob bródúil as, as tá muid chob bródúil go gheall leis. Nachfuil te go háling. Spiráling dar seanga. Is spiráling an éag seo, spiráling nar hagad muid le le chéile, agus duine muid ceúir ar thíolchar agus ar chultúir na gheall. Álingtóid a chur a chrí sa móram. Ba hasú web bur súda chuna nu do chuineal oslí ní misteling ach éistom muid leis a rí a thu. Siúd a dúr farlam a bhí thuas ag Léiríonn, go ácuí sé Léiríonn nach Chlúin. Tá táhacht a baint leis teanga, ghaonúlachta duine agus mar higgins na ghail, tír gan teanga, tír gan anam, ach tá na hóran seo ein a cheanglaíonn le chéile muid. Is tá dríocht a baint leis sin. Steach go Greenland. Ó seachú bliain bailí dom bailé seo breanú ar cín. Dom cultúr fós a fantasy mascú le fé braglaí. Bhí iní nám hain cop de seachtnúin agus bhrálam dom rud ag grosí hain chob bródúil as nóth. Go mai sé hain bródúil as a chuig gohfuil muid a bródúil as. Chuirí far sin na mí.